Madaba. A Vice President abwera kuzaindira anthu kucheza ndi anthu pa khomo. A Vice President abwera kuno kulowashire ku Chikwawa kumene abwera kuzacheza ndi anthu m'midzi. Ndi pamene apapa Nangakulo soko sabani marolete. Bwana lukondo ya kuli bwana. Bwana watu. Bwana
Leo mnajua leo. Unajua? Mbani. Ndio mweo. Vice President. Leo nana mkulanga na Vice President. Wakomero wapi? No problem. Mwacha meki kwa mbili mai tenda nikono zero huko apa? Ngoma ndio. Kama dia sai. Oh, kok belum juga. Adisel. Agogoa akuti amagona apa amagona apa sagona ngati akuti amaopa kuti nyumba iwagwira. Amagona pakhondepo akuti amaopa nkati kukagona nkati chifukwa choti akuopa kuti nyumba itha kuwagwera nthawi ineyi yonse ndi imene zilili. A Vice President amakambirana ndi a DC
kuti mutifufuzire zina ndi zina kufuna kuti awamangire nyumba imeneyo. Komanso mukati muonetsese pamwamba pa nyumba pawo pali flag iyo ya chipani, koma vice president sakusankha za chipani. Onsewa awo ndi amuna awo akuti amagona pa khonde. Yeah, nakasiya DC Mukumva bwanji amayi pamene a vice president aponda pa khomo pano alowa nyumba mwana? Ndamva kukoma akona ndumphe wanga mene ndilili ndamva kukoma kwambiri eti ndikunyadira ine zikoma kwambiri ndithu zikoma sikomo mutsaleni tsiku labwino sikomo kwambiri Zikoma. uyende bwino zikoma sikomo. Comprende como que supando isso você o supando tikambira nezimwe zobwerere kusukulu amakamera tauzina makamera achingondo Simon.
Munata? Yashi nanga pake wananga karabagani sunguliro kulika. Iwe baba. Kajenga baba amandani. Tiani. Oh madziwa. Oka. Maimbi. Ndianzanga amenaja. Ndianzana. Tiani. Imene yakumba madzi. Mwembe imene iya mwana vandu. Intsove yabetiwa. Yano ndimene. Nenge. Hakuone. Halabaga. Uranga jitenga kunitulabe. Nemukwa bathawa. Iwani. Amayi wasangala kwambiri kuti aonana ndi a vice president amene amasangalatsa pa zina zimene amapanga. Nyimbo mwachitsanzo imene akuimba amayiwa kuti nenge. 2 weeks ago kumulanje anaimba nyimbo imeneyi, koma kuno ndi kuchikwawa akuchita kuyitsatira, akuchita kumva kukoma kuti a vice president ndi anzawo. Let's meet the lady here. Apena ni mali. Vamos fazer até. Algo que queira.
Amalagalaka kwaona lero akumana nawo maso ndi maso nde mukuona kuvina konseko ndi chimwemwe chokha chisangalalo chawo chimene Fundo yani ya Yehova kwende tena mutendere wa Mungu. Tukubuza na nzanga hii. Yes.
Mai, kaya kunoko ndi kumudzi wanji? Kuno ndi mudzi wa Chatenga. Mudzi wanda? Achatenga. Chatenga? Tiye? Mulilima? Kuchikwawa? Takunyadirani. Lero tumwadalato a vice president uzauchezerani mudzi mwano muno. Iyayi, apita kwinako. Akupezani. Akuyenda kwinako, apita kwinako.